Ta honra pa cuminsa pa ricibi Prinses Beatrix cerca nos aki na Roitaki. Roitaki ta un area protegi, esaki ta haci cu e ta den maneho di Fundacion Parke Nacional Aruba. Actualmente nos local nos ta mustra ta eigenlijk parti di nos proyecto cu nos tin andando relaciona cu restauracion di coral pero tambe di mangrove. Dus aki e area specifico aki nan ta pa mangrove pero tambe nos ta bay duna un demostracion di kico precies nos ta haci den e Parke Marino relaciona cu e coralnan. Den e caso aki, despues di despues di e presentacion di locual cu Prinses Beatrix ta bay haya, tin algo otro mas cu bos ta bay haci? Corecto. Despues nos ta pasa pa un parti mas banda di e ruina na Spaans Lagoon, unda cu nos ta papia over di e proyecto di conservacion di shoco cu nos tene. Duna nos splikashon tambe over di kiko ta e trabou ku nos ta hasi pa konservá shoko na Aruba. Pa nos, Swans Lagoon ta un área hopi importante huntu ku Prinses, pasobra Prinses ta na Aruba na 2017, ora ku a traspasá e área aki pa Fundashon Parke Nashonal Aruba. E ta eigenlik e beschermvrouw tambe di naturalesa pa e Dutch Caribbean Islandsnan. Dus e ta nos semper honor pa tinel serka di nos. Si, e proyecto aki ta sumamente importante. Nos tin den pasado na Aruba hopi degradacion di nos naturalesa, nos areanan marino. Coralnan a bay atras hopi, nos mangelnan tambe sa bay atras. Hopi hende sa di diferente lugarnan unda mangelnan ta muriendo, coralnan ta muriendo. Dus cu e proyecto aki nan nos a purba haci algo pa Ya, e ta yama Turning the Tide, dus pa tòg purba trese un kambio den e sistema i nos ta focus hopi ora awor akinan riba e koral i e mangel pa purba restourá nan. Pa kuminsá e mangelnan loke nos ta hasi ta nos purba stòp e degradashon ku ta wòrdu kousá dor di eroshon riba tera i koralnan nos ke purba traha un hinka elemento den lamá ku ta yuda e koralnan krese mas fásil, pasobra koralnan ta krese hopi slow. Pero tin manera ku nos por trese nan bek mas lihé i esei nos ta purbando awor aki ku proyektonan di Turning the Tide, unda nos ta pone strukturanan artifishal den lamá, unda koralnan por krese mas fásil riba nan, pero tambe huntu ku Scobble Bubbles nan ta kresiendo koralnan chikito pa nos, ku ora nan bira un tiki mas grandi nos por planta nan riba e strukturanan artifishal. I den futuro nos por wak nos bisa e fruto di e plan aki? Sí, sigur ku sí. Si tur kos bai bon, nos trahando duro pa E proyecto aki ta un succes y den futuro e ora nos mester por wak coralnan cu ta coralnan nobo, sistemanan di coral nobo den nos lama y p'e mangelnan no ta bay ripara hopi pasobra loke nos ta haciendo ta preventivo p'e mangelnan. Entonces nos ke stop e erosion pa drenta den sistema di mangel, traha un par di canal chikito cu por haci e fluho miho den e mangelnan pa asina nan no bay atras, cu nan por keda e mangelnan saludabel cu nos tin awor pa nan keda saludabel tambe.